pleser enfawr i cael y siawns i cynrychioli eich gwlad. Mae hwnna'n rhywbeth gwych, ond i cael y siawns i fod yn capten, mae'n rhywbeth byddai byth yn anghofio. Rhywbeth ydych chi gobeithio fyddwch chi'n iau? Efallai mae'n breuddwyd. Dwi ddim wedi fod yn targed dwi wedi setio i fy hunan, ond i cael y siawns i wneud hwn, fod i ddweud, mae'n rhywbeth, dwi'n siŵr mae teulu fi'n yn teimlo yn hapus iawn. Lot o chwaraewyr profiadol ddim ar gael. Un ar un mwy o gyfrifoldeb arnoch chi'n os stori? Mewn rhai ffordd efallai. Wrth gwrs, gyda fod yn capten, dwi'n meddwl yn naturiol dyna fydd y ffordd, ond fel ni wedi dweud, mae hwn yn digwydd mewn pêl-drod. Felly mae'n rhaid i'r chwaraewyr sydd yma canolbwyntio ar perfformio. Ond mae'n gyfnod o'r gyffroes dydy Joe i bêl-droed yng Nghymru'n gyffredinol gyda y rowdiau eicbrofol yn dechrau mis Medi? Yn union. Dyna pam mae'r gêm yma mor pwysig. Tro olaf i ni chwarae gyda'n gilydd cyn dechrau'r campaign yna. Felly, bydd pawb yn rhoi cant mewn i hyn, mewn i'r gêm yma. Ceisio cael ein hunan yn y tîm pan ddaw mis Medi. Ond mae'n dod yn dipyn o her yn erbyn yr iseldiroedd sydd wrth gwrs yn dechrau cwpl o fyd yn erbyn Sbaen o'r wrthos nesaf? Yn union. Dyna pam mae'n gêm gwych. Mae mor gymaint i chwaraewyr nhw chwarae amdano hefyd. Felly, gwlad mewn yr iseldiroedd sydd wedi bod yn cryf am sawl flynedd. Felly fydd angen i ni fod ar top ein gêm i ymdopi arno nhw. Ac i gloi Joe yn amlwg wythnos fawr capten o'r Gymru. Os fercher oedd hi'n prodi yn sadwn chi gofio'r wythnos yma? Diwrnod wythnos sori i cofio, wythnos gwych i fi o ran personol, a gobeithio i adio hynna, gallwn ni cael canlyniad yn y gêm hefyd.